Цхинвалы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт арт-тыгъдад Южный портал саразынӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Хӕрзаудӕн концерты организатортӕ сты Джиоты Коста, Дзигойты Карина ӕмӕ Гуыцмӕзты Инна. Инициативон къорды фарсмӕ балӕууыд бирӕ адӕм ӕмӕ ӕрбацыдысты мадзалмӕ. Концерт ауагътой Цхинвалы культурӕйы хӕдзары. Концерт райдыдта адӕмон зарды ансамбль Уацамонгӕйы ралӕудӕй. Стыр экраныл та равдыстой видеофильм «Инициативон къорд куыд куыста, уый тыххӕй». Хӕрзаудӕн концерты амонӕг ӕмӕ арт-тыгъдад саразыны инициатортӕй сӕ иу Гуыцмӕзты Инна бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрбамбырдуӕвджытӕн ӕмӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдта культурон центр «Южный портал-ыл». Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ам уагъд цӕудзысты аивадон изӕртӕ, концерттӕ, равдысттӕ. Афтӕ ма ам уыдзӕн адӕмон инструменттӕ аразӕн ӕрмадз. Кӕй фӕнды, уыдон та ахуыр кӕндзысты дурын куыст ӕмӕ хъӕдыл ныв кӕнын. Цалдӕр азы размӕ нӕ нӕ сӕгаттаг ӕмгӕрттӕ ӕрдхӕрдтӕ фӕхуыдтой Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ бацыдыстӕм иу диссаджы агъуыстмӕ, кӕсы хуынди портал. Ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы сагӕй дӕр порталы февзӕрдыстӕм, уымӕн ӕмӕ уый уыдис бынтон ӕндӕр дуне, аивады дуне, рӕсугъддзинады дуне. Мӕнӕ бафӕндыдис мах дӕр цӕмӕй уыцы дуне хуссарварс дӕр саразӕм. Ацы хъуыддаджы сӕ фарсмӕ балӕууыд президент Бибылты Анатолий дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ йӕ ныфс ис, сӕ фӕндон кӕй сӕххӕст уыдзӕн ӕмӕ Южный портал кӕй ӕрбаиу кӕндзӕн курдиатджын адӕмы. Фидарӕй мӕ уырны, ӕмӕ зӕгъдӕр кӕй расӕгъин ахӕм бынат, кӕсы нӕ фӕсивӕд тымбыл кӕнджысыр. Афтӕ зӕгъӕм, ӕмткӕй культурӕ йӕ зӕрдыл кӕмӕн ис, ахӕм адӕмджы хайады исынчмӕ сын кӕй зӕгъын хъӕуы стыр бузныг. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы хъуыддагӕн тысдзинӕдтӕ уа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разынджын урсы адӕм кӕсыты бауырнджын ӕмӕ сӕ бафӕндджын, цӕмӕй уын баххуыс кӕной, мӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Хӕрзаудӕн концерты хӕд райстой дыууӕ Ирыстоны уарзондӕр артисттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ. Уыдоны хсӕн адӕмон зарӕджы ансамблтӕ Къона ӕмӕ Уацамонгӕ солисттӕ Гуыцмӕзты Георги, Дзигойты Каринӕ, Алла Кокион, Дзигойты Маринӕ, Гуыцмӕзты Инна, Гасситы Анна, Гатциты Арсен ӕмӕ Джиоты Люба. Хӕрзаудӕн концерт фӕцис зарӕг Мӕ Ирыстонӕй. Ирыстон, куы бафсӕди, азарынӕй дӕуыл. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон.